Isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen, Martha Lund Olsen, Ilulissanut Skype-ikkut toqqaannartumik maannakkut attaveqarfigaarput. Martha, tassa ilanngutassiami takuarput arnat ajornartorsiortut Danmarkimut pinnginnerminni ajornartorsiuteqareertartut. Tamanna qanoq isumaqarfigaajuk? Tassami nalunngilarput ukiuni kingullerni assigiinngitsut misissuisarnerit takutinnikuuaat nunatsinni amerlasuut meeraanerminni atuarliutitik kingunerlutsillugit inersimasuullutik sunnerteqqasartut. Taamaattumik ukiuni kingullerni Naalakkersuisut aamma taakkua psykologit angalaartartut pilersinnikuuaat familiecenterini nukittorsaavugut, isumaginninnermi sulisunik nukittorsaavugut, assigiinngitsut pikkorissaanerit ingerlapput. Taamaalillutik nukittorsaanerit assigiinngitsut ingerlanneqarlutik. Jan Sjursenip aamma Aaja Chemnitz Larsenip isumaqatigiissutigaat nunarput taakkununnga aamma akisussaaffeqartoq. Taamaappa? Imatut oqartariaqarpugut tassa naalagaaffeqatigiit iluanni imatut isumaqatigiissuteqartoqarpoq, aamma imaattarpoq. Nunami tassani najugaqarfimmi ikiorsiissutit aallaavigalugu ikiorserneqartarpoq. Aamma soorlu maanga nunatsinnut pisut qallunaat savalimmiormiullu ajornartorsiuteqarpata aamma maani aamma pisussaaffeqarpugut. Kisianni Danmarkimi kalaallit pivagut. Ikiussallugit. Taava Danmarkimut pisut aamma savalimmiuninngaanneerpata nunatsinninngaanneeraluarpataluunniit Danmarkimi pissutsit aallaavigalugu ikiorserneqartussaapput. Martha, ajornartorsiut qangali ajornartorsiutaavoq, illit naalakkersuisut akisussaavut, qanoq iliorniarpit? Soorlu oqartunga, tassa nuunniarnermut tunngassuteqartunik paasissutissanik nalunaarusiornikuuvugut aammalu assigiinngitsut allaffeqarfinni kommunini pipput. Aamma hjemmesidetsinni paasissutissat assigiinngitsut nuunnermi suut piareersimaffigineqarsinnaanersut. Kisianni arnarpassuit Danmarkimut nuuttartut. Nuukkusuttut, nuuttut, soorunami inertersinnaanngilagut. Kisianni maani nunatsinni ikiorsiissutit pitsanngorsartuartariaqarpagut nunatsinniinnarnissaat inuit assigiinngitsut anguniarlugu. Martha, tassa ajornartorsiuteqareerlutit nunatsinniit Danmarkimut nuuttarput. Ajornartorsiut Danmarkimut nuuinnarneqartut isigineqarsinnaavoq, illit arnat ajornartorsiortut qaqugu taakkua ikiorneqarnerat malugilissavaat? Naalakkersuisunngoramik 13-imi tassa ukiakkulli ukua psykologit angalaqatigiit pilersinnikuuagut massakkut holdit sisamaapput, psykologit arfineq-pingasut qulit nuna tamakkerlugu angalartarput. Taava arnarpassuit inersimasut kingunerlutsitsisut ullumikkut malugivaat iliuusugut assigiinngitsut. Aamma ilaqutariinnut sullissivik aamma nukittorsarpagut taamaalilluni inuit ajornartorsiuteqaramik aamma pitsaasumik siunnersorneqarnissaat ikerfartorneqarnissaallu siunertaralugu. Martha Lund Olsen, qujanaq peqataagavit.